Сен мен дебент күн пәтелі қалайға үшінір эфирті таңчын өдір нүрәділ та программ студтігіл жақын әджін Светлана ендір мана ғырсты. Волгоградская область номин универсальный доктрин санкды халмык танчасы Салинградын берілденді урлысшы зөрмік дәлджі елсін әмінәсін хақсын салцмутты тодылврин темдік босқынды нерецін төгірік шере давбы. Төгірік шерен көдмішті халмык танчын администрасын қардачын дарукы Арашман Жиев танчын толғачын үлмәді үлдік көштүдіні советін ақлачы Ирне Пашнанов олына организасмудын елчінір туучынір номин докторымуд Салинградская берілден музей заповедникін көтләшінірті Урлцев. Урлцашнер алдыр түрскен хрысыкчы дэна туучды хадгалына төрмөтті оник тусхалгына тускар келев, энді туучын номин доктор Уташ Ачировин уроженцы калмыки участники Салинградской битвы дектрин презентаз болыв. Дектрин түйрвечі Салинградты болсын берлденді урлцын мана газрин салцмутын тускар келджі өгів. Халмык ғазырасы дәлджі елсіні қойыр менған ғұрвын зон салсымудын әріт орсын дектірті Салинградская битва болны ғоркейін нәрті номин дектірін санген көріңді бірілігдіп дәкет болқыла төгірік шерен еуытты. Келін ұлсын болны қазгудын төрер үйілдік комитетін қылачын даруғы Николай Маскаленко қайырын атриад мұнды көтмішін тұскары құрсын ұлсты келджі өгіп. Гарсан Царадин довольно видно, хальмык и кусургульды магистрин программин марган давбы очень кевер зум даун есин заучный янзар хөрин зурган күн сургаль сурхы болов. Эн цугарасан эрдим сургули министерсин гелексин бюджетны орын болжы гарыв. Икі сұрғолын ректор Бадым Салайвин келсер дунды профессиональный сұрғалин факультетті джирын абитуриентнер орыв эдін нұрғылджи ветеринария екілсе классин бақшы түймірчінер ғазырин керек эрдім шуйджи авбы. Халмыкты давсын хонген эрексті зуын ғұрвын күн коронавирусын инфекциар гемнев, зуын арвын зурған күн регионды эдгіф, нек күн хорыв. Гучин тавын күн күн дәргемін жана эднәсі арвын хойрин ИВЛ аппаратар имналғавчана энөдір инфекционы больницар нәмін зуын далын ғұрвын күн кефне. Гертен гемін жақы улсыла хәрлісін дөрвін менған ғұрвын зуын дөчін ғұрвын күн бәне. Цусы авдык мобильный станс бағы дүрівдүр ғарат елджана, нұхасарин хүрін зұрғана савын, хүрін долан күртіл, үрін нәмін часа савын, арвын ғұрвын час күртіл, района больницты цусан өкчі болжана. Ирсін күн паспорт, снилс авчы ирхозевті, цусы өксін күн цәғар, шымта, печенер, тоқтықмын, хоты, ухы, тавын зон, дөчін дөрвін арсылын күмөңгі авхымын. Көділмішайасыны қойыр өдірер сұлтқымыны цусан, арвын нәмін насы күрсіні чүндірерін тәвін келесі авын инфекционны гем уға күн өкчі чәджана. Цукеркта тоғытығы үзжіғы телефона тойгар меджі чәджанат. Халмык танчты зун арвын минған электронны больничны өгігді в региона соцстрахования көрінген тодигар ен жилин әкілцәсі авын халмыкты давсын жилин ен кемлі дүнцүрхлі ен үнә то хойр қолыманды өсіп. Еврян больничны тускар ФСС-ін еврян кабинетті хағатта кесін талы бәхілі меджі болжаны. Ен документ көрінген зәңгілің системді бүрдәгі қадғылығына дәкәт болғыла көділжақы ғазырды гемін тускар меджі болшқу. Халимгин Экнер зун минған арсылын күмегіна грантын төлі дүрілікміні ғақасарин арвын ғорылла таңшты мама арғылачы марған екілікмін төсівегі мини-бизнес сұтлынк болын региона экономикін болынна құлды көліғіна министерсі бірдәжіні. Эрлігегі ғақасарин зұрған күртіл үлгі ақы керікті. Енінде бизнес төсівін әседвәрігі бичқы керікті. Марғанды арвын нәмін насы көрі туға үрдөтті Экнер орылшы чәджана орылсығы ұлысын төлі дамшылта арғылашыныр мөңгін ұғағар маркетингін, финансин болны, менеджментін қалғар тренинг дауылқымын. Целин района Найтахын селяна далын дөрівті бәрін күн нұха сарин арвын негінілі гертәсін қарсын хөйіні ирет оға кеже урдын зарылтысын біле. Ен күйігі кесі көдір қаясын хөйіні селянасы хөрін дуына ғазырды әмін оға олджи авбы. Халмыкты «Мы против терроризма» үйділтін көлмішін Марғаны Клев енінді ямаран чігін үйілдівір күтәжіғі арвын қойыр насынасы авын хөрін тауын насы күрсін ергінімет орлычы чәджанаға ғасарин хөрін күртілі зұргудан әвірі үйдасын шүлгіден болыны. Видеоролику тілгәжі болжана янзин төрімет экстремизм, терроризм сөрліғін күйіні әмдірлін чинер өйділіғін олын әмтіне негділті терроризмасы көлті әмнәсі қақсын ұлсын санылы мөңкірліқімін. Марғанды
Урлсхин Төле АИС «Молодежь России» сайты биянтын гүлже керікті документ сүтяқы керікті. Тодырхағар соцсетті, инстаграмды бәхі таңчын бақчудын сұтынген аккаунтты меджі болжына. Хулғын сарин армын хойрла, цугарасан хойр минғын хүрін егін нерәділті экономическі диктанда бұқмын, керек үлдіверігі әресен экономикін нейцанда бұлжана, әнуіне қол күслен олын әмтіне тер донды профессиональны болыны насарын олын ұлысты экономикін тұсты медрілі өділіғынна. Диктант онлайн ту форматор төсвен официальны сайты дабықмын. Күн тәделі қалағачыныр, әнугәрін бидің әвірәне қарсан төксе жәнәвідің барта қарқ жәйт.